basokuru rero nta mashuri bize nta nayarahari nta kaminuza zari zihari mugabo bari baraminuje mu bwitonzi bari baraminuje kweri muti gute basokuru baragenzuye ibintu bararaba baravuga bati burya agashitsi ka kera kavumbika umuriro sibyo niba utabyemera genda ufate igishitsi cy'umukaratusi cyo ku Babirigi ufate na ya mikaratusi ngo ni ya kijambere hamwe ucane cya gishitsi ahandi ucane cya kindi cya kijambere hanyuma uzocuza umbwire umuriro uzorama gusumba uwundi niko bimeze wewe utangura guharo wasanga ngo mfise imvi ngo mfise ubuhanza shimira imana none iki gihugu ko cyari abana bacu ni waba wagize imana hakaba kiriho amasigarira shimira imana begere bazokubwira ati burya bigenda uko bigenda kuriya muri Bibiliya kubasoma Bibiliya impamvu mvuga ngo namajambo ya gwasa namajambo ari muri Bibiliya kuko ngo umuganugana kariho nayo muko nikiriko ngo ibyanditse ngo muri Bibiliya ngo byabaye kugira ngo bitwigishe aburunganwe bw'ubu siko muri Bibiliya rero umwami yitwa Salomo amaze gutanga buze gutanga harabaca bibaza ngo yatanze iki gutanga n'iryo jambo bakoresha iyo umwami yitavye Imana amaze gutanga rero hari imitswe umuhungu wiwe yitwa Rehobowamu uwo muhungu we Rehobowamu rero yarafise izindi sore bagendana zikamuhanura no gushira amategeko y'umukazo mu gihugu abatama bahanura se baramwegera ati nyabuna burya so wawe nawe yatugiriye ibi nibi we nawe niwo cubandanya nawe ushire ku mukaza atahubwo raba ugenze uku atete ndabumvise acagenda za abasore atereka bwabutama bwarose uku bwa data bwaje ngabumbwira ubujambo bumeze uku uti ndabwishure ngo iki ati yo tigenda wabwira ati nimba data yabagira ibiti nanjye rongera ndabakaze ndabamenye sawa mpaka mutahure yuko ndi umwami koko murazi iyo byaganishije Isirayeli yaratabaguritse icika mu bwami bubiri ibyo byanditse muri Bibiliya sivyo ndiko ndembana sivyo ndiko ndafonda byanditse muri Bibiliya